Pini nelitum Socheng Dhenta Press ahin pen bangso press meet kangni nangkok alamthe lapu henlo. Damtang Phuloni constituency along pen MAC kilik along chepahaidun EM Gaonbura Killing, alangli nelitum media asong atum aphan meme hingno kaningje tap, laso aphuthak si nelitum pini ladak press meet abang ke ingpon nangkok. Athe pima nelitum Karbi Anglong a media atum aphan inut EM a-ot kave pen nelitum media atum aphan nangketik tap. Je nelitum media atum aphan si arlo kedo asong lo nangtum ke son kirung kerek tap reti, lason si nelitum aphan nangkebok. Setame nelitum bangso media along keklemdun, mane keklem, labang nelitum tame rat aphan lapen khei aphan, khei akesung kosonsi pajok thekji ma lapen khei akesung along kosonsi jokpon unji ma, iphrang Karbi Anglong kopisi manji ma, laso aphuthak alam abang ke nelitum setame la klempon bom dambom bom si non an nelitum chesongdun bomlo. Setame alangli nelitum aphan juno dak nangkipu, nangkepinrem jitu media, Karbi Anglong media nangne, lapen Karbi Anglong media ke arlo kedo asong asonsi nangke chirung tap kerek tap lasonsi nelitum aphan nang, media atum aphan nangkebok. Athe nelitum bangso chirung dam nangkok ba nelitum media atum bangso alangli along humri dam pen kachehang dam nangkok ke nelitum tame neli hem kesung keboi ba nelitum kopine akesiksak laso ahormu kali, nelitum tame isi National Press Day bangso ketalonji along nelitum tame asap akadori kepokok pen ajoksi hadak Phuloni constituency along jitu pherangke klem abangphu atum alangli along choningri damlo. Setame alangli ning ingsamjin pen nangpi thekthe, nangpipedet lata nelitum pudam jongdam ingtungte. Setame alangli lason nelitum aphan nangkepinrem pen nangkipu abang ke nelitum ta kroikre. Lapen alangli mena tame lamklar chipilo, setame laso bangso lamklar kachipi abang ke lake nelitum Socheng Dhenta Press atum ke ning ingsamselang. Alangli chiri pharo isi rat aphan akejoi, hai kebai pipo. Alangli jongsi media aphan chehang pen dia neli lason sonsi klemji, nephan media lason paklangpi nangji pupe pulote nelitum ta kosonsi media mate pherangke atum ta paklangpi pon thekpo. Lasi laso order abang ke chokche, nelitum ahin pen abang ke nelitum Socheng Dhenta Press atum pen tame ala abang ke nelitum ta condemn lo alangliphan. Je Karbi Anglong Autonomous Council along alangli non EM arpu dobom, laso EM arpu pen che-o nangpo, alangli EM a-ot kalilo pusi nelitum abang ke demand ponlo ba condemn ponlo alangliphan. Lapen alangli la EM Gaonbura Killing, alangli ithek kechok namde nai labang ke alangli lasonsi ningjelo. Ka all Karbi Anglong pen neli, neli henlo, neliphan ning nangpathiri pusi alangli nangkether nangkehap. Lapuson henlo ma inut alangli Karbi Anglong Autonomous Council along EM alangli kangidun pen rat aphan mate kaprek kaprek aphan setame lapusonsi alangli kaningje nangji a-ot lo ma. Labang ke nelitum ning duklo lapen labangso pherangke atum kerap kachehang dam kedam, bangso pherangke atum ta chethanlo. Nelitum ke ladak mena Phuloni along ahomosti, a constituency a correspondent lo pu chethanlo. Lasi nelitum ke nangli along ke vang nangkoklo pu tang chethanlo. Seta alanglitum aphan vangri, vangri pusi aphong, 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 aphong si pu. Seta hala la pherangke atum abang ke nelitum ke nangli along le vangve te konatsi itum kedam nang, kedam alang pusi alanglitum ke chethanlo. Lasi lapu-an kelang plot pen nelitum media aphan, all Karbi Anglong media aphan, lapuson nelitum aphan nongno nangkejok tap labang ke nelitum setame ning duklo. Kejokdun nangtung alam ai lapu henlo alangli Gaonbura Killing, Phuloni EM. Alangli keningje pon abang ke dak Karbi Anglong media atum abang ke opposition a party nasi cherapdun ver setame dak BJP alangtum non la ruling party along abang ke news mokha setame piponpe pusi pu. Alam abang ke dak abang ke media atum abang ke nane political party along ke-involve ta ho, nane ke-support ta ho labang ke ave. Nelitum abang ke kopisi ahok a news ma, kolo abangsi ahok ma lasi nelitum ke kepaklang. Dak abang ke alangli koso angle pensi alangli keningjelo lata arju ingtungduk he. Athema media pulo tangte dak abang ke nane ASDC vangvelo, APHLC vangvelo, BJP vangvelo, alangli keningje pon abang ke BJP a meeting ba lason BJP atum pine ason keklem, akemesen keklem abang ke pipe pupu. Lasi non jongsi through media jongsi ave pulo tangte non alanglitum keklem along setame akemesen keklem along setame nelitum kepidunlo. Dak abang ke a party abang nelitum kepharphe. Lasi alangli lason ningjelo non abang ke nemethang si media, nemethang si non ke media chikhulipo pusi pu. Lasi alangli abang EM arpu pen chi-resign det ra media along le klemdun rong oi, dak council along pachehodun nanglo, dak mane kosonlo pachingkindun nanglo. Athema dak mane kosonlo history along dak EM no MAC, CM pen chenglok alang lason halatum pen alam arjulongle. Alangli kopi koson kematha pensi o lason ningje longchai ma puta lasi isi manghumeme. Lasi dak labangso akene kosonlo labangso a-news along pensi nelitum chinilo je dak abangke alangli abangke Karbi Anglong arat aphan ke kachinghon ave pusi dak abangke thekdaklo. Lasi nelitum Socheng Dhenta press team hoi pen nelitum labangke condemn lo, pinrem ponlo, alangli labangso aputhak alangli lamklar chipi, alangli juntu alang lamklar chipi abang nelitum digest je, lasi puthot alangli lamklar ke chipi pamekaji aphansi nelitum ahin pen choningri pon-iklo.